গারোর বাচ্চা শালা গারো। Sibe negot olpo kata মুসলমান বাসিস দেই, কারণ রোজার মাস, কিছু কইলং না, খালি সাবধান করে দিলং। তুই শালা ব্যাঙ খাওয়ার বাচ্চা গারো, তোর দম থাকে আমার সাথে লড়িস, আমার এডি আসিস। Ka·sara ripengrang, na·simangna anga da·alba gitalgipa update-ko ra·bataijok. Bangalrang ian, Assamni Bangalrang indakpile chonnike A·chikrangko, Meghalayani A·chikrangko, kattarangko aganaha. Bisongni agangipa kattako nike angade suk ong·ja. Bisong da·ode, chingade maiba Bangalrangkode maiba namgija kattarangkode aganjaengamo. Jekon ong·aha, ong·a obostako sakantian ma·sia, da·ode an·ching sakantian tomtome dongengamo. Indiba Bangalrangde tomtome dongja bisongde. Bisongde ka·o nange da·oba kattarangko agane dongenga, video-rangko tarie upload ka·enga, video-rangko tarie pangnan A·chikrangko chonnike kattarangko agana. Uni gimin angade bisongni video-rangko nike indakpile ka·o nange dongenga ba suk ong·ja, bisongni video-rangko nikgenchim ong·odemo. Maina da·ode je obostan ong·aha, da·ode an·ching namna gita nanggen, mo, milina gita nanggen. Miligenchim ong·oba, milijagenchim ong·oba, an·chingde, an·chingni area-ode name dongna gita nanggen. Indiba bisongde da·oba kattarangko namgija sera bera dake agane agane video-rangko tariroenga. Ia indakgipa video-rangko nikgenchim ong·on, maiba nikgenchim ong·ode, sakantian ka·ode nanggen mo. Hai, na·song bisongni agangipa kattarangko video clip-ko niangbo, anga na·songna video clip-ko mesokenga ripengrang, na·song nibo. মধ্যে হয়তো মুসলিম কম, এই জন্য মানে তোমরা মানে মুসলিমের উপরে মানে অত্যাচার শুরু করছেন, তাই না? দেখ, আমরা ভালো মতো বলছি, অনেক তোদের আমি নোংরামি দেখছি এই কদিন থেকে সোশ্যাল মিডিয়ায় যা দেখছি, তোরা মুসলিমদের উপর যা অত্যাচার করছিস, মুসলিমদের বাড়ি ঘর দুয়ার তোরা আগুনে জ্বালিয়ে দিছিস, এই কাজটা কিন্তু ভালো করিস নাই। সো আমরা যদি আসামের মুসলিমরা খেপি, তোদের মেঘালয় কিন্তু থাকবে না। জাস্ট ওয়ার্নিং দিলাম, তোরা মুসলিমের উপর অত্যাচার করা এবার বন্ধ কর। গারোর বাচ্চা শালা গারো। क्या बोला आप दोनों? गारो का बच्चा गारो। अरे, गारो का बच्चा तो गारो ही होगा ना। गारो का बच्चा कभी भी बंगाल नहीं होता है, कभी भी मुस्लिम नहीं बनता है। गारो का बेटा गारो ही होगा। Maiko aganenga na·song indake, ha? Na·song knakonba mo? Maiko aganenga, chinga Assamni Bangalrang na·song baksa, Meghalayani manderang baksa nangrikgenchim ong·ode, dakgrikgenchim ong·ode, na·songde man·joa, na·songni biap, na·songni Meghalaya nosto ong·e ianggen, na·songde man·joa, uni gimin na·song da·o an·tangko manirabo, ia indake kattarangko aganaha. Bisong means de Garo Hills-ni manderangko kattarangko request ka·e agana gita am·engachim, indiba bisongni agangipa kattarang ong·ja, bisong ka·o nanggipa kattako aganaha, aro ong·gija kattarangko aganaha. Na·song video-ko skip ka·gija bone niangbo, anga na·songna bisongni agangipa kattarangko mesokenga ripengrang, mai mai dakgipa kattarangko agana bisong, গারোর বাচ্চা, ব্যাঙ খাওয়া বাচ্চা, indake agana mo, গারোর বাচ্চা, गारो का बच्चा है, ব্যাঙ খাওয়া বাচ্চা, ia indakgipa kattarangko agana bisong. Na·song knarabo, anga na·songna knana gita on·enga. Indakgipa kattarangko agangipa video nikgenchim ong·ode, sawa ka·o nangjawa, sawa ka·o nangjawa, gimikan ka·o nanggen. Angaba suk ong·ja, bisong request ka·e kattarangko agangenchim ong·ode, kattarangko namesa agana gita nangachim. Je ong·aha ong·aha, chinga da·o chingaba nangrikjawa, chingaba golmal ka·jawa, na·songba name dongbo, chingaba name dongbo, chinga na·songni demand-ko chingaba mamungkoba dakjawa, na·song jeko dakna am·enga dakbo, indake kattarangko agana gita nangachim, indiba bisong dadagiri dake dal·e dal·e kattarangko, ong·gija kattarangko aganaha, na·song knarabo, anga na·songna video clip-ko knarana gita on·enga ripengrang, nibo video-ko. Sibe negot olpo kata মুসলমান বাসিস দেই, কারণ রোজার মাস, কিছু কইলং না, খালি সাবধান করে দিলং। নেক্সট ভিডিওত যদি আরো যদি অত্যাচার করিস, তুই শালা ব্যাঙ খাওয়ার বাচ্চা গারো, তোর দম থাকে আমার সাথে লড়িস, আমার এডি আসিস। রমজান মাস দেই কিছু কইলং না, খেপিস না, মুসলমানের উপরে খেপিস না, ঠিক আছে? মুসলমানের শোক গেলে যদি মুসলমান যদি খেপি, ঠিক আছে? এখন তো বেড়াইবে জায়গা পাবো না, শালা ব্যাঙ খাওয়ার বাচ্চা, শালা গারোর বাচ্চা, শালা ইতলের বাচ্চা, শালা ঢেমনার বাচ্চা, শালা। তো গারো ভাইয়েরা, মুই তোমাকে একটা কথা কং, তোমরা মুসলিমের উপরে অত্যাচার করা বন্ধ করে দাও, কারণ তোমরা মুসলিমের সাথে পাইবেন নন। কারণ আমরা যে সব মুসলিম একসাথে খেপি, তোমরা মুতপেট জায়গা পাইবেন নন। সো ভাই, আমি আবার একটা কথা বলছি, আমার যা ভিডিও শুরুতে হয়তো অল্প রাগ দেখতে পাচ্ছেন, কিন্তু কি উপায় নাই ভাই, আমার মুসলিম ভাই বোনদের উপরে প্রচুর অত্যাচার করতেছে যে মানে মেঘালয়ের গারোগুলা। তো আমি গারো ভাইদের বলছি, তোমরা এখনো সময় আছে, তোমরা ভালো হয়ে যাও। মানে আবার আগের মতো সবাই মিলাপ্রীতিতে থাকি। রমজান মাস, হ্যাঁ, আমরা এত কিছু বলতে পারবো না। আমরা জাস্ট খালি এইটুকু বললাম, এই ভিডিওর মাধ্যমে এইটুকু মানে মেসেজ দিলাম যে গারো ভাই, তোমরা তোমার লিমিটত থাকো, তোমরা তোমার লিমিট পার করো না। এই ভারতবর্ষখান তোমার একার না, তোমার একার সম্পত্তি না। ভারতবর্ষ সব ধর্ম, সব জাতি, সব মানুষের থাকার অধিকার আছে। সো এরকম তোমরা মুসলিমের উপর অত্যাচার করা এবার বন্ধ করো। না হলে কিন্তু এর পরিণতি কিন্তু ভালো হবে না। তো আজকের ভিডিওটা এতটুকুই। গারো চাচা, প্লিজ, তোমরা এলে এসব করেন না, ঠিক আছে? রমজান মাস দিয়ে কিছু করলুম না, বেশি যদি অত্যাচার করেন, কিন্তু কিছু ভালো হবে না কিন্তু। সো, তো ভিডিওটা সবাইকে শেয়ার করার অনুরোধ থাকলো, প্রচুর শেয়ার করে দিবেন। এই গারো ভাইয়ের কাছে যখন ভিডিওটা যায়, তো এতটুকু থাকবে, ভিডিওটা প্রচুর পরিমাণ সবাই শেয়ার করে দিবেন। Na·song sakantian knahamo, bisong mai kattarangko aganaha. Ian na·song jemangan Bengali bisongni Bangalrangni kattako ma·sia, na·songde ma·sina gita man·gen. Aro ma·sijagenchimode na·songna aganenga. Bisong, means de ia video de bisong Garo Hills-ni manderangko request ka·e kattarangko aganna gita am·ahachim. Na·songba tomtome dongbo, chingaba tomtome donggen. Je ong·aha ong·aha, na·songni demand na·song jeko dakna am·enga, na·song dakbo. Chingaba da·ode nanggrikjawa, dakgrikjawa, golmal ka·jawa. Ian dakgipa kattarangko bisong aganna gita am·engachim, indiba bisongni agangipa kattarang ong·jaha, aro ong·gija kattarangko agana, ka·o nanggipa kattarangko agana, Garo bacha Garo. Ian dakgipa kattarangde nama katta ong·jamo. Garoni bisade Garoan ong·gen. Garoni bisa mamung saloba Bangal ong·ja. गारो का बेटा गारो ही होगा। कभी भी मुस्लिम बंगाल नहीं बनता है। Bisongni agangipa kattarang ong·ja, aro maiko agana, "ए गारो का बच्चा, बेंग खावा गारो." Ian dakgipa kattarangko aganaha. Bisong request ka·genchimode namesa kattarangko aganna gita nangachim. Indiba name kattarangko aganjaha, ong·gija ka·o nanggipa kattarangko aganaha, aro ka·o nanggen kattarangko aganaha, jamonosa ka·sni dake agana. Ia kattade chinga accept ka·jawa, aro chinga reply de on·na gita nanggen bisongkodemo, ripengrang. Na·song video-ko share ka·bo, sakantian nikna gita nanga, ma·sina gita nanga. Ian mijalo walo video-ko taria bisong. Na·songna anga da·alsa upload ka·enga ia video-ko, na·song nikna gita man·a, knana gita man·a, na·song video-ko share ka·na gualnabe.